Fideo dosbarth i chwith, dyluniant a chyfresu 3, lle ni'n defnyddio cywasgu cyfresu, sef dull cymryd y gwahaniaeth. Os byddwn ni'n ystyried sigma, lle mae r am enw 1 i n, r plus 1 factorial minus r factorial. Nawr, ni'n gallu gwahanu'r una, ni'n gallu mynd ar sigma mewn, felly mae sigma r plus 1 factorial gyda ni, minus sigma r factorial gyda ni. Nawr, pwrpas hwn yw bod lot o bethau mynd i gynslos, felly ysgrifennwn ni mas beth yw r plus 1 factorial. Felly mae r yn mynd yn 1, wedyn 2, wedyn 3, wedyn 4 ac yn y blaen, lan i n. Felly 1 plus 1 yw 2 factorial, 2 plus 1 yw 3 factorial, ac yn y blaen, nes bod ni'n cyrraedd n plus 1 factorial. Mae werth dod i lawr yr un ola ond 1 weithiau. Weithiau, mi eisiau'r ola ond 2 i weld beth sy'n canslo. A tynnu, mae'n tynnu o'r coch na, gyfres coch na, r factorial. Felly r factorial, mae r yn mynd o 1 i n, so 1 factorial, plus 2 factorial, plus 3 factorial, lan i n factorial. Neu ni mae'n tynnu'r gwyrdd na allan o'r coch, a ni'n gweld bod y 2 factorial yn canslo, 3 minus y 3 factorial yn canslo, ac yn y blaen, lan i'r n factorial, a gadael ni gyda minus 1 factorial a plus n plus 1 factorial. A mae 1 factorial yn 1. Felly mae'r swm yna, ddechreuon ni dy, wedi symleiddio lawr i gwerth yna. n plus 1 factorial minus 1. Mae hyn yn enghraifft o gywasgu cyfres. Pan ysgrifennir y gyfres yn llawn, mae rhan fwyaf o'r termau yn canslo i ader ond nifer fach o dermau. Yn y sefyllfa yma, oedd 1 ar diwedd yr un gyntaf a 1 ar dechrau'r ail ar ôl conslo popeth mas. Weithiau mae 2 ar ôl, gallai fod yr un gyntaf a'r trydydd, neu'r un ola a'r un ola ond 3, neu un ola ond 2. A mae eisiau gweld, mae eisiau sgrifennu nhw mas yn llawn i weld beth sy'n canslo. Os ni'n ystyried sigma, swm, lle mae r yn mynd o 1 i n, ln, logarithm naturiol, r plus 1 rannu dy r, na ni'n gwybod bod ln, os ni'n rhannu tu fewn yr ln, mae'r un beth a tynnu tu fas, ln 1, tynnu ln y llall, a ni'n lle mynd ar sigma na mewn, felly mae sigma ln r plus 1 dyn ni minus sigma ln r. Ysgrifennu'r ein mas yn llawn. Y coch, so rhan 1 i ddechrau, so 1 plus 1 yn 2, so ln 2. 2 plus 1 yn 3, ln 3, ln 4, ac yn y blaen, un ola ond 1 ar un ola. A tynnu ln r, felly rhan 1, ln 1, ln 2, ln 3, lan i ln, gant y n i'r ola sydd ni. A beth ni'n gweld sy'n canslo, yr ln 2 yn canslo, ni'n tynnu'r ein, felly maen nhw'n canslo, a ni'n sylwi bod ln n plus 1 ar ôl minus ln 1. A mae ln 1 yn 0 ta beth, felly mae'n gadael ni dy ln n plus 1. So sigma, y gyfres yma, yn gadael ni dy'r ateb yna. Rai cwestiynau eraill, maen nhw'n gofyn i chi fynegu ffracsiwn, fel swm i ffracsiynau rannol. Trwy hyn symleiddio, swm hwnna, lle mae r yn mynd o 0 tro yma, nid o 1, o 0 i n, a wedyn didwytho chwerth
y swm yr un ffracsiwn o 0 i anfeidredd. So newn ni mynegu hwn fel swm ffracsiynau rannol i ddechrau. Mae 2 ffactor ar y gwylod, felly ni'n rhoi a dros 1 versus y llall, cyfuno'r yna, a felly mae'r gwylod yr un fath, felly mae'r top y 6 yn gorfod fod yn hafal i a r plus 2 b r plus 1. Gosod r yn hafal i minus 2, felly mae a yn lliosi 0 fyna, mae 6 yn gorfod fod yn a lliosi 0 plus b, minus 2 plus 1 yn minus 1, felly mae b yn gorfod fod yn minus 6. Rhoi r yn hafal i minus 1, bydd 0 lliosi b gyda ni, felly 6 yn hafal i minus 1 plus 2 sy'n 1 plus 0, felly mae a yn gorfod fod yn hafal i 6. Felly mae'r ffracsiwn gwreiddiol yn hafal i'r 2 ffracsiwn rhannol yna wedi i gwahanu. Ail ran, trwy hyn, symleiddioch swm, felly ni angen swm hwnna, lle mae r yn mynd o 0 nawr i n, felly swm hwnna yw'r un peth a swm y 2 yma, a ni'n gallu gwahanu reina, felly swm y 6 dros r plus 1 minus swm y 6 dros r plus 2. Ysgrifennu nhw mas, felly'r coch yn mynd yn 0 ni'n dechrau da, so r yn 0 plus 1, so 6 dros 1, 6 dros 2, 6 dros 3 ac yn y blaen, nes bod n, r yn n, felly 6 dros n plus 1, minus, gallech chi fod ddod i yr un ola ond 1 mewn fyd, bydd fe'n 6 dros n minus 1 plus 1 fel 6 dros n, rhag ofn, a minus r yn mynd yn 0, so 6 dros 2, 6 dros 3, 6 dros 4, ac yn y blaen, yr un ola ond 1, so n minus 1 plus 2, yn n plus 1, a n plus 2 yw'r ola. Felly y coch, tynnu'r gwyrdd, beth sy'n canslo, a'n gadael ni gyda 6 ar y dechrau tro yma, minus y 6 dros n plus 2. Nawr, rhan ola'r cwestiwn, didwythwch werth ar gyfer yr un swm lle mae r yn mynd i anfeidredd. So ni'n adio'r swm mynd lan i anfeidredd. Oes na ddiwedd iddo fe, oes na ffiniad iddo fe. Felly, os yw r yn mynd i anfeidredd, mae'r un peth a bod terfan swm r i 0 lan i n, lle mae n yn mynd tuag at anfeidredd. Ni'n gwybod bod y swm na yn haflu 6 minus 6 dros n plus 2. Felly os di n yn mynd i anfeidredd, ni'n lle gweld bod y term yna n yn mynd yn fawr iawn, bydd y term yna yn mynd tuag at 0 a 6 yw'n ateb ni. Felly ni wedi dechrau gyda ffracsiynau rannol, defnyddio cywasgu, canslo i gael yr ateb, a ni wedi dod at derfan os dyw n yn mynd tuag at anfeidredd. Cwestiynau i chi, un cwestiwn i chi, mynegwch hwnna fel swm ffracsiynau rannol, so rhywbeth dros r plus rhywbeth dros r plus 2, a didwythwch fod hwnna, y swm, yn dod yn hafel i 3 minus 2 dros n plus 1 minus 2 dros n plus 2. A thrwy hyn, darganfyddwch werth os dyw n yn mynd tuag at anfeidredd. A daliwch y fideo cyn
i weithio'r ateb mas eich hunain cyn bod fi'n rhoi'r ateb i chi, a mae'r ateb yn dod nawr. Felly'r ffracsiynau rannol, bydde'r ddau yna, a'r swm i anfeidredd bydde 3. A dyna ddiwedd y fideo ar gyfer dyluniad a chyfresu 3.